បាទជម្រាបសួរលោកអគ្គនាយកបាទជម្រាបសួរបងអរគុណច្រើនសម្រាប់ការចំណាយពេលដ៏មានតម្លៃចូលរួមបទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងភ្នំពេញរៀននៅថ្ងៃនេះសូមលោកអគ្គនាយកណែនាំពីខ្លួនឯងផងបាទអរគុណច្រើនបងហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះខនគង្គាបច្ចុប្បន្នជាអគ្គនាយករបស់ក្រុមហ៊ុន EOA កម្ពុជាបាទហើយមានស្រុកកំណើតនៅខាងភូមិស្វាយមាសឃុំវិហារសួរស្រុកសាច់កណ្ដាលខេត្តកណ្ដាល ជាកូនទី2ក្នុងចំណោមបងប្អូនប្រពលអ្នកនៅក្នុងគ្រួសារកសិករមួយបាទអ្វីដែលលោកកញ្ញុចងចាំបំផុតកាលពីកុមារភាពជាក់ស្ដែងកាលយើងនៅកុមារភាគច្រើនខ្ញុំកូនកសិករចំគោចំក្របីចំជ្រូកហ្នឹងហើយមានចំគោចំក្របីចំជ្រូកបាទពេលខ្លះចំត្រីដាំបន្លែអញ្ចឹងបទពិសោធន៍កូនកសិករមិនមានអីច្រើនទេក្រៅពីការធ្វើស្រែ បាទអ្វីដែលចងចាំបំផុតកាលពីកុមារភាពនោះបាទខ្ញុំពេលខ្ញុំចងចាំបំផុតពេលខ្លះខ្ញុំមកពីរៀនហ្នឹងគឺអត់ទៅដល់ផ្ទះទេខ្ញុំទៅចាប់ត្រីបាទបាទមកពីរៀនឃើញគេបូមត្រីអញ្ចឹងដោះតែការរៀនចោលគឺយើងទៅចាប់ត្រីហើយដើម្បីយកមកធ្វើម្ហូបសម្រាប់គុតគង់គ្រួសារយើងបាទបាទការចងចាំដែលនៅក្នុងជីវិតកុមារដែលចងចាំមកដល់បច្ចុប្បន្ន រឿងរ៉ាវជីវិតណាដែរខ្ញុំជាក់ស្ដែងពីកុមារខ្ញុំសូវមានការចងចាំអីច្រើនទេប៉ុន្តែពេលយើងចប់ទី12ចប់ទី12នេះអានេះមានការចងចាំច្រើនដោយសារអីចប់ទី12គ្រួសារខ្ញុំឪពុកខ្ញុំគាត់អត់មានសមត្ថភាពបញ្ជូនខ្ញុំមករៀននៅភ្នំពេញទេបាទអញ្ចឹងយើងប្រឡងចប់ឆ្នាំ 2009ខែ7ហ្នឹងគឺនៅផ្ទះកិនស្រូវបាទកិនស្រូវចំជ្រូកចំគោ ហើយដល់ពេលមាត់ភ័ក្រគេមករៀននៅភ្នំពេញបាទបាទអញ្ចឹងក៏ពេលខ្លះក៏យើងទៅចិត្តដែរណាតូចចិត្តហើយក៏អត់ខឹងឪពុកម្ដាយទេណាយើងតូចចិត្តនឹងខ្លួនឯងឃើញគេបានទៅរៀនសូត្រនៅសាកលវិទ្យាល័យយើងនៅកិនស្រូវចំគូហើយពេលដែលយើងចប់ទី12ដូចគេដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តថាខ្ញុំរត់មកភ្នំពេញបាទខ្ញុំរត់មកភ្នំពេញខ្ញុំចាំ3ខែ លហូតដល់ខ្ញុំបានចម្លើយឪពុកខ្ញុំថាគាត់អត់មានសមត្ថភាពឲ្យខ្ញុំមករៀនភ្នំពេញក៏ខ្ញុំសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំយំខ្ញុំដេកយំចឹងហើយខ្ញុំរត់មកភ្នំពេញខ្ញុំជិះកង់ប៉ុន្តែនៅឆ្នាំណាដែរខ្ញុំចង់ចេញមកទៅយប់ឆ្នាំខែ12 2009បាទខែ12 2009ខែ7ខ្ញុំប្រឡងចប់ខែ10ខ្ញុំមកប៉ុន្តែឪពុកម្ដាយខ្ញុំគាត់ខត់ខ្ញុំ គាត់ខត់ខ្ញុំថាចាំព្រឹកទៅបាទចាំព្រឹកគាត់ខ្ញុំស្ដាប់គាត់ឥឡូវខ្ញុំដល់ពេលខ្ញុំចាំនៅពេលព្រឹកបានខ្ញុំមកប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំចងចាំតាំងពីខ្ញុំចេញមកពីភ្នំពេញមកពីខេត្តកដាលស្រុកខ្ញុំនឹងមកគឺឪពុកខ្ញុំគាត់ខ្ចីលុយគេ 50,000 រៀលមកឲ្យខ្ញុំដើម្បីឲ្យខ្ញុំមានលុយខ្លះមកតាមខ្លួនមកភ្នំពេញបាទអញ្ចឹងខ្ញុំជិះកង់ពីភូមិរបស់ខ្ញុំមក មកដល់ភ្នំពេញបាទហ្នឹងហើយមកដល់រវត្តនៅខ្ញុំសុំវត្តច្រើនបាទមានវត្តនេះក៏វត្តអណាឡោមវត្តបតុមវត្តសេះសបាទប៉ុន្តែដូចយើងដឹងស្រាប់ហើយយើងអត់មានបងប្អូនឬក៏មិត្តភក្តិអ្នកស្គាល់ក៏ខាងលោកក៏អត់អនុញ្ញាតឲ្យយើងបាននៅដែរអញ្ចឹងទីបំផុតខ្ញុំសម្រេចចិត្តនៅមកលុកផ្លូវទេផ្លើងតំបន់សំណងអាណាបតុបតៃអញ្ចឹងគឺ យើងដើរសុំតង់គេដេកបាទមកយប់ដេកតង់នោះចឹងទៅមកយប់ដេកតង់នោះចឹងទៅសុំគេរត់ថ្ងៃបាទបាទក៏តាំងអីដែលបណ្ដាលឲ្យលោកនិយោជិញពីខេត្តមកដល់ខ្លួនឯងហ្នឹងបាទជាទូទៅខ្ញុំស្រឡាញ់ការសិក្សាបាទទោះបីជាខ្ញុំជាកូនកសិករមិនមានលុយគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំតែងតែប្រាប់ម៉ែខ្ញុំថាឬក៏ពុកខ្ញុំថាទោះបីអត់បានអត់ឲ្យលុយខ្ញុំក៏បាន ឲ្យតែឲ្យខ្ញុំអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបានរៀនបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំស្រឡាញ់ការរៀនសូត្របាទអញ្ចឹងទោះបីជាមានលុយអត់លុយខ្ញុំរត់មកសិនរកឱកាសរៀននៅភ្នំពេញហ្នឹងអូខេបាទពេលដែលនៅស្នាក់នៅម្ដងសំណងអាណាធិបតីដាក់តង់ហ្នឹងតើមានការលំបាកអ្វីខ្លះដែរធម្មតាវាយើងរស់នៅសំណងអាណាធិបតីដូចខ្ញុំនិយាយថាការចងចាំមានបន្ទប់ទឹកនៅឯណាយើងត្រូវបត់ជើងដាក់ថង់ ហ្នឹងហើយបត់ជើងដាក់ថង់ហើយមិនមែនមានប្រគុណទេយើងដើរឆ្លងតាមឈើមួយទៅក្នុង
tức cái gì tới ba về này bằng đi tôi chẳng hạn bọn đã nằm thòng vậy đó ba ba anh ấy cứ gì cả trong trăm mối đây không cần tham mà đúng mình tra hơn thế nữ nữ sọc dưỡng ai biết bảo vệ sau này ba ba bảo vệ sau đang chui vậy là đấy mà đó ba chỗ nhưng cần tham chỉ vật dưỡng về về lòng cạn làm phép chú chợ trở lại hay nơi đồng bọn là thập tay dưỡng hộp bài nơi lừa một lũ và miền mông miền cái tê bề khá tại đây lừa phơi tiệp phơi bề khá đây nồng tông và sải chẳng hạn này và bất đại khi mà đại phịch nông ca sực xa đấy và chẳng chỉ vất về những cái tham mà đối với công thủ trái về chẳng hạn và mà đối na có miền ca lập bạc riêng riêng luôn bất đại ở vậy đại sầm khán dân trong đó là tụ bày khi mà ở miền lối chẳng bao nhiêu vậy thà ở lại pi pi khai bẩm buồn à, khai đọc pi buồn bẩm buồn mà đọc bên này lối pram ơn này đại phục khi nhom xây cây mao này và thuê khi nhom miền này này bạn bạn hai đứa bạn chia lộ dự cất thả cao rung miên cả sủng khăn miên sạ sủng khăn thôi mà đã dương cất thả bờ sân gì dương cro hỏi dương ăn bên chấm này tiệt ta dương đừng ai thuê dương ai miên là cả đừng bị thuê tại bởi dương cro cái đấy hãy xem prak luôn ai là hội nhưng thả cro có chia cả buổi có bạn xong cắt bọn bị sao chứ đã nẹ miền ở bạn xong cắt chỉ bị xét cô nẹ miền ai về nhóm tờ riêng mẹ nhóm mà đó phía mà ông bình phía miền lối cho riêng để nhóm chỉ còn tu tăng riêng thân đi bình bình ta đâu xu ghê tha cả lại ná miền kia riêng free cả lại ná kia riêng ở dấu lối chẳng nhóm chỉ tràn cả lại nhóm chụp tràn cả lại miền dì xu khá tư miền xả lá chân khá tư và miền xả lá ông ca khá tư chẳng khiêm ban là cá riên sâu đầy ắt lụi và nơi con ông đập bòn là thập tay là tới nơi cái lại xem là tới và chẳng những cái đó ở vậy đây nhưng sừng kết khơi mối tiết nhưng khơi câu nẹt miền đại quát miền mà hô miền là ha miền lôi miền lan miền ấy cục con đầm bay quát riên sâu nữa mà chậm nốt quát ắt không riên này và đập bê nhắc nhưng cái ta ở không khăn kề bây cô nè miền ắt không riêng anh đang chia cá rồi bóc cô nè cỏ bà búa cô nè miền còn có bông là phơi phơi nhưng nè cỏ nè tự khó mày mệt đấy tự thua cái khăn chừng kề tự riêng số để ban bạc ai chừng kề chẳng ban nhom tự riêng nơi cái lại nè cô nhom mình kết thai nhom bạc ai đặt kề đấy bà vấn đề cô chia không chấm nào sợ bạc ai đấy bà đòi miền ca bạc nhà bà nhưng bạc nhà đây mua tiết đây nhom tròn chằm bề khi mà phần bính ấy buộc nhóm có đặt chế hạt sò đấy và phần đấy có to xú buộc nhóm sẽ lạnh bị sao ông đấy nhóm ăn miên là cá tinh sẽ phơi bị sao ông lên đấy hai nơi sọc nó có ăn miên là cá riên bị sao ông lên đấy và dân cho ti đập bí ở chế ông lên đấy và phần đấy bề khi mà phần bính nhóm ban riên nơi sẽ là ông ca nhóm ban riên nơi lại xem xem đấy hay buộc nhóm nó còn nẹt rồi mà tổ đục ai quật ở trẻ số, con trai con ai miên vị thí, từ đó tính dictionary bây giờ ông lấy ở trong bàn mặc vào. Và hai trong sân nhà mới quật, nhầm tha bốc, rồi dạ về pi chấm, nhầm đằng này về bây giờ ông lấy. Và con trai trẻ sau đây mình mới pi chấm này, và mùi thải, và mùi thải đời sai, mùi thải nhầm liên bây giờ ông lấy đậm màu. Ồ, chân rồi dạ về và mùi thải nhầm miên là tập hiệp. Nhóm vô cho bà hàm bì grammar, nhóm riêng bì xa ông lê thấy cô nhóm anh miền là được hiếp chạp bàn thôi là hôn đó miền là cả tất vừa cừu xa mặt chất ấy chẳng tới bà cao áp rôm ní chui ở vậy đấy mà đó phải cho bạn luôn nhóm kết thả cao áp rôm vì mình ra sẵn khăn chỉ vì sẽ xa mẹp dụ và chôn để chết bèn xa nông rồi xây nơi bà tế giới nó cứ cao áp rôm nó vì mẹ là nơi khó nông xa lá đấy tầng biển nơi khó nông phát đá tăng bị ca thuở ca ca riêng nơi xa lá vì còn là chỉ riêng ai chỉ riêng bán trước đây bất tái nơi không chỉ vật chạy xa đáy cứ dừng tới tại khách khổng được cái này chẳng cái này ná cứ dừng ai riêng bán này hãy cùng mình chăm bách tôi tầm miền lối bán dừng cái thang dừng ai riêng bán này à lời ní ai tầm miền tu sạp đáy tới hàng cà phê miền wifi riêng bán này bà xe máy internet xe máy internet cái này ná có riêng bán chẳng riêng ấy có riêng bán này bà bất tái xâm nú dừng miền patient miền ẩm nót không cả riêng ẩm
sa mai pe khnyom mo dabong ta phleung tien khnyom at mien phong ba ba pu nei khnom tang at mien akisani te vi mdae mien nei khnom tang mien phleung akisani at mien te ba ba anjang nhom nei som teh ke anjang te lohot da khnyom om khnyom kot ananyat ai nhom nei khnom tang na hai kot mien koun srei 2 neak ba krae 1 koun srei 2 neak đây bà bốn hay nâng ôn đại chỉ bong bong giờ đầu mùi xong mà nẹt tiết pram nẹt hai giờ mùi nâng xong mà nẹt tiết bà mùi nẹt cài mùi bà đây kia bà mùi nẹt hai nâng lư lục này lục tập sỏi bà chẳng bà lâm láng mục hả mà bảy pon mùi ấy nâng mà dục này bà mống cứ chọ vậy nhưng đang rẻ vậy là đầm bón lũ tất mục chờ bà ấy chẳng ở bên là cà riêng này bê khắc bàn đàm bài nó miền phướng dường bàn mới phải khắc bà bê khắc khai phướng dường chliết mới phải khắc này bê khắc dường miền tiên bê khắc dường miền phướng bài bê khắc dường miền phướng thời trang này dường thế bà chẳng nhưng bạn chọn cách bảo vệ sao thế này hay những cái thang bên bên cho nó ăn khỏi và hai gì mình biến đấy của lại dạng hỏi nó có biến phơi tiêu sạch bài bài